Helo, a croeso I podlediad hans, dyn ni nôl. Fi yw Aled Illtud. A fi yw Adam. A heddiw, dyn ni'n neud rhywbeth bach yn special heddiw. Bach yn extra, ti'n mwyn? Mae'n dod i'r haf. Ydy. A wrth gwrs beth yw'r haf yn meddwl yma yng Nghymru. Eisteddfod. Mae fe'n boeth iawn. Ydy. Mae rai yn un sinsir. Dwi ddim eisiau mynd i fas. Na. Da ni'n boys chunky sy'n mae'n aros i fewn. Felly, da ni wedi creu rhyw fath o eisteddfod wahanol i ni sinsirwyr ac sinsirwyr esau. Rhyw fath eisteddfod hun o adre. Eisteddfod i'r oes digidol. Yn union. Adam dath lan ar enw arbennig i'r eisteddfod yma, os nei di... Be o fi. Ie, yngana hon, achos fi wedi bod yn trial. So, croeso pawb i'r Eistwebfod. Eistwebfod. Gyntaf erioed. Eistwebfod arbennig. Eistwebfod. Mae fe'n really hawdd i weid. Triwch gatre. Ie. Ie, gweld, mae fe'n anodd iawn. O na. Ti ef to. Oce, mae pawb wedi nawr. Diolch. Da iawn. So, wrth cymryd ysbrydoliaeth o'r Eisteddfod, yn lle rhoi categoriau lle mae pobl yn mynd i ennill wobrau, dyn ni yn mynd i dallu memes. Ie, dyn ni... O gwobrwyo memes. Yn union. So, mae hwn yn Eistwebfod, mae hwn fel eisteddfod falle i ni'r genhedlaeth newydd sydd wedi cael digon o straeon a poems ac ynganedd. Dyn ni jyst eisiau llun. Ie, ni moyn fire content. Tri geiriau odd. Ie, ni moyn memes, spacelid a dank. Ein oriel celf ni yw Instagram a Reddit a Twitter. Dyn ni ddim yn defnyddio y canolfan cyfyddydau ni'n beth fyna eleni. We are using a way. A mae'n fan arbennig. Wrth gwrs, mae pob Eisteddfod yn dechrau. Ydy. Ac yn dod i ben yn y pen draw. Ydy. A na beth sy'n arbennig yn dan y fe. Inevitable. So, mae'r un ni'n mynd i dechrau gyda seremoni agoriadol. Seremoni agoriadol, ydy. Ond nid candelas neu ywys Gwynedd sydd yn agor eleni, ond pwy fi nes i roi lawr, ond Bel Delphine. Ie, yn union. Fel arfer yw'r seremoni agoriadol yn rhywbeth cerddorol. Ydy fi'n teimlo? Fel arfer mae'n rhywun... Wel, dwi'n ni ddim. Yn darllen rhyw poem neu rhywbeth, fi'n really siŵr. Right, okay. Fi ddim fel arfer. Fi fel arfer yn cyrraedd Eisteddfod ar y dydd Mercher, a sa'n i gwylio ar y teledu, so mae dydd Sul a dydd Sadwrn y cyntaf yna, bach o fel danger zone i fi, sy'n cliwd i fi. Right, okay. So efallai dyna yw'r awgrym i'r pobl sy'n gwrando yma, yw dewch a di Mercher. Na pryd, mae sbyn dechrau. Gyda'r seremoni agoriadol, gyda Bel Delphine. So mae hi yn enwog, I guess? Byddwn ni gweud, infamous ydy. Dwi ddim yn enwog, mae'n rhywbeth arall. Dwi ddim yn Gybrais, ond da ni wedi estyn croeso dros y bont hafren at Bel Delphine, sydd yn... Wedi gwneud llwyth o bethau i'w nodi, ond yn sicr... arian mae wedi wneud yn bennaf trwy ei dechneg o... Gorwedd yn y bath. Gyda dilla mlaen, come on. Fel dilla nofio, a wedyn mynd ar rhyw fath o beaker yma, gyda rhywbeth i gloi ar y top, hwpo dŵr mewn iddo fe, cae a postio fe i bobl unig am 25 o ddoleri. Mae'n report wedi bod ar newyddion y bobl yn yfed yr Game of Gill Water maen nhw'n gael fe. Ridiculous. A fi teimlo bach fel bod fi wedi torri oes bywyd fi'n chydig ar ôl gweud y term Game of Gill Water. Fi wedi gweud y to, a mae jyst yn teimlo fel rhywbeth o... fel bod fi gyda rhyw afiechyd nawr ôl gweud e, ti'n ma? Dwi'n meddwl bod hi ddim yn fel legally liable am hyn. Oherwydd, ti wedi weld disclaimer sydd â hi arno fe. Mae hi'n dweud, mae hyn really yn dŵr o'r bath, disclaimer. Dys chi ddim yfed mae fe ond i cael ei ddefnyddio ar gyfer sentimental purposes. Wel, o ran hon te, gallwn ni roi fel yr archesgob neu rhywun o'r seddfod yn dŵr bath a gweud, da ni'n gwerthu dŵr bath, Dewi Llwyd eleni, dewch chi. Ie, wrth gwrs. A so fi'n tro mewn celebs Cymraeg, Dewi Llwyd dath mewn. Crossover. Dewi Llwyd, pawb a'i farn water. Da ni'n dechrau werthu fe. Dwi'n meddwl, ideal crossover iddi hi. Mae hi wedi cael ban oddi ar Instagram recently, so mae hi angen bach o goodwill o... Croeso, cynnes o ni Gymru. Mae dŵr bath dal yn dwym i chi. Dewch draw i Llanrwst. Bel Delphine, arbennig.
So nawr, gyda'r sermoni agoriadol dan rap, nhw'n ni symud ymlaen. Mae'r cysadlaethau wedi dechrau. Mae pawb mewn O, pawb, llawn cyffro. Ond i ddechrau yn syml y mîm unigol. Does dim byd mwy iddo fe na un llun. Dwi ddim wedi datblygu peth eraill. Maen nhw jyst yn pethau mor pyr, mor yn ei hun, bod nhw'n methu really datblygu. So, yr un cyntaf sy'n gen i yw a time traveller conversation meme. So, mae'r un yn maen nhw'n spicy, maen nhw'n awr, maen nhw'n dank fel maen nhw'n gweud. Dwi'n hoffi bod ti'n trio gwerthu yn i fi. O, maen nhw mor nawr. Maen nhw mor nawr. Sy'n ironic oherwydd mae fe'n time traveller. Timeless hefyd. Yr un cyntaf nes i weld oedd fel rhywun o'r diwrnod presennol yn gweud, oh boy, I can't wait to watch the latest series of Doctor Who. A fe time travel yn gweud, oh my god, series 26? A wedyn fel, wow, neu fel. So, yr un nes i ffeindio, mae time travel yn gweud, what year is it? A gweud, 2019. A gweud, oh, you mean the Area 51 massacre? Mae just Yoda fel, God, what year is this? 1997. Oh, yn y gorffennol. Do it again. Oh, what year is this? 2059. Oh, I can't wait. Oh, fi ddim yn siŵr. Ni symud ymlaen. Ie, na pa mae'r memes ddim yn cael ei byrfyfyfu. Na, ti'n meddwl. Mae nhw'n cael ei weithio. Mae lot o waith yn y mewn nhw o be fi'n deall. I suppose ni angen esbonio'r syniad o Area 51. Ydyn. Pan mae ni nôl yn yr consciousness ar hyn o bryd. So, oedd na event ar Facebook wedi cael ei greu gan unigolyn, sydd yn hyn o bryd yn chwysu lot fi'n meddwl, yn gweud, let's storm Area 51, they can't stop us all. I ffind o'r aliens a beth bynnag gael sy'n fi wedi rhoi hi'n lawr fel a ddiddordeb. Ie, ti ddim eisiau. Dydw i ddim yn mynd, ond mae ddiddordeb da fi, so dyw'r FBI methu clatio fi. Fi'n saff. Mae nhw rhywbeth fel miliwn o bobl neu rhywbeth ffiodd o fawr yn gweud bod nhw yn a ddiddordeb. I'r pwynt lle mae aelodau o byddin America wedi gweud, we are aware of this and we are ready to respond. Mae pobl yn 11 wedi achosi rhywbeth o digwyddiad. Mae threat level wedi mynd lan bach ar y camp na oherwydd teenagers. Os maen nhw'n gorfod danfon un mwy soldier na, mae wedi costio gormod o arian. Mae pobl wedi gofod talu treth mwyn i hwnna ddigwydd. Ie, oherwydd joke. So, na beth sy'n ironic fan hyn, yw hyn yn rwygo y mîm unigol format, oherwydd mae hyn yn reference o mîm arall yn barod. Ie, dyw'r template fe ddim wedi datblygu, mae fe dal yn... Mae fe dal call yn and response, ti'n mo? Mae fe fel knock-knock joke, really, o ran, ti'n methu really neud lot gormod ef e. Os byddwn ni'n trafod rhywbeth o meme economy, mae hon gyda, buy now. O ie, oherwydd mae fe yn mîm unigol ar y pwynt yma, mae mwy o scope i ddatblygu. So'r categori nesaf yw meme group. Memes sydd wedi, dwi'n hoffi defnyddio fe, cascaded. Maen nhw wedi datblygu, maen nhw wedi mynd ymlaen. A nawr maen nhw'n unidentifiable o beth o'n nhw yn reiddiol. Mae bobl wedi cymryd nhw, a ddim just newid y text yn nhw, neu newid un llun yn nhw, ond maen nhw wedi gallu newid yn mynd i cyfrwng gwahanol weithiau, newid yn mynd i fideo yn lle llun, neu newid yn mynd i pob fath o bethau. O'n i'n trafod cyn recordio am heinau, fel mae pobl yn gweud, oh, this is a second tier meme, this is a third tier meme, so mae y cysyniad bod memes mor gyson a mor dwys dydd yma, bod modd gweud, chi angen gweld y meme yma i ddeall beth yw'r meme. So mae'n bron rhyw anthology wedi digwydd y fewn, mae'n y cyfrolau i gael o memes. So o'r un cynta, eto mae hwn yn rhywbeth dath e datblygu eleni, ond eitha gynnar eleni, sef Me and the Boys. Me and the Boys. O'n i'n ymchwil mewn i hon. Mae'r hashtag Me and the Boys ar Instagram wedi bod yn mynd ers, as you can imagine, cyn. Achos fi mae'n term eitha, Me and the Boys, we're going down to Asda to get Vimto. Ond fel, pam, mae byrfyrfyr fi, like, fi wedi fynd yn shit. Ac wrth gwrs, nawn ni cofio bod achfarchnadoedd a diod eraill ar gael. Ie, llwyth o opsiynau i gael. Na ddim enw nhw to. Me and the Boys, mae fe'n rhywbeth sydd wedi yn sicr just cynnyddu tenfold ers i Cynnes y 6 o'r 60au gael ei screen capo a roi lan. So mae'n episode o'r 60 Spider-Man. So dwi ddim o'r comics, mae fe o'r... O ne, mae hwn o'r cartoon. So, o'r 60au, achos os yw'n edrych ar y Rhino, mae hwnna'n classic 60s cartoon Rhino. Oedd e ddim rili'n edrych fel y cyn, oedd e bach mwy padded. So, beth yw'n pwy sydd dyn ni? Ie, dyn nhw ddim cweith yn 6 yn nhw. Na, mae'n 4 o'r boys. Ie. So, mae da ti The Rhino? Ie, Vulture yna. Vulture fyna, ie.
Electro, Cywir. a wedyn actual Green Goblin. Yr actual Green Goblin. Oedd e ddim... O be dwi'n gwybod, oedd e actually yn Green Goblin ar unrhyw pwynt? Neu boi mewn mas? Yn y comics, mae'r super serum ar ein dynyddio yn troi groen hollol wyrdd. Okay. A mae fe'n gryf, mae fe dual identity yn rhaid nhw, lle mae fe'n normal osbwn, a wedyn mae rhywbeth yn digwydd, a mae fe'n troi yn Green Goblin. Sy'n cof dyre, a mae fe'n gweithio ar top. Dyna mythology yr Green Goblin i ti. Ti'n barod i fynd nôl i'r podcast? Beautiful, diolch. So mae... Beth am elecno? So... Mae'r llun mae'n cyfleu rhyw fath o fel egni, fel... Let's go for it. Mae fe jyst yn llun o Rhino, Vulture, Electro a Green Goblin yn chuffed am rhywbeth. Hwn oedd hefn fi, sef 12-year-old me showing my boys the word sex in the dictionary. A wedyn... As fi'n cofio neud hwnna. Ti'n cofio'r geiriadau mawr na? You must have had it. Oedd e'n geiriadau, like, oren y glas yn fy mhenni. Oedd e fel geiriadau ar Academy, rhywbeth o'na, rhywbeth mawr. Chunky boy, absolute unit. Yeah. A oedd e'n... Oedd pob gair na fyna. Oedd pob gair na fyna. We talking the C-bomb. Wow, ar yr asgol. Nath un o ffrindiau fi Gareth, nath e gweud, Aled, deri cael lwc ar hwn. Dy agor y llyfr. A o'n fi'n meddwl blwyddyn 4. Oedd a 9. A Gareth i, Al, can I have a look at this? So, a o reit, beth yw hwnna? Dyna'r gair mwyaf rhwyd erioed. A o reit, a ni'n gwybod beth yw yn Cymreig yna. Pwer heb ddiwedd. So o leiddodd hynna, fi jyst yn chuffed bod fi'n cofio hynna. Ie, wel, mae fe'n ffit o'n berffaith yw cos dyna esiampl wych o pam mae'r mîm na yn y peliad ti. Ie. Cos dyna ti a'r boys. Just boys drygionus yn neud pethau, ti'n fawr? Fi'n meddwl bod me and the boys yn cyfleu rhywbeth bach mwy sylfaenol a bach mwy gryf am be fi'n licio am memes. Ie, dwi'n hapus i cefnogi ti yn y penderfyniad yna. You're going through the boot camp. Y coron i fi yn amlwg yw llyfr fe. So mae fe'n testyn. Dwi ddim yn rhywbeth sydd yn poem, yn cynghanedd, mae fe'n testyn. So, a long form meme nes i gweud. So, rhywbeth sydd yn gwahanol i'r kind of cascading meme, dwi ddim wedi datblygu peth eraill. Mae fe jyst wedi datblygu'n llynynol. Mae pobl wedi cymryd y stori greiddiol a cadw fan mlaen, cadw'r meme fynd. Saga. Ie, mae hwn yn cyfrol memes. Da ni gyd yn gyfarwydd gyda'r cath enwog Garfield. Ydyn, siwr. Dwli ar lasagna. Mae fe'n bia i boi rhwng John gyda ci o'r enw Odi. Sail hwn, cyn i fi mynd mewn i beth yw'r prif meme. Cyn bod nhw'n gweud beth yw, mae nhw rhyw fath o preamble o beth yw. Mae'n gweud, mae'r awdur ma'n dod o Bontfaen ac yn licio tennis. So, so fi sôn am hanes y meme yma. So, fi'n meddwl, un o'r bloc cyntaf o'r meme yma yw Garfield without Garfield. Yeah, okay. So, oedd na, ar Tumblr oedd e, gwefan Tumblr lle oedd artist wedi creu, wedi cymryd strips greiddiol o Garfield a cymryd Garfield mas. So, oedd e just yn John ar ben ei hunan yn edrych ar ford gyda lasagna na fe, a just yn gweithio ar lasagna. Wrth gwrs, bydde Garfield wedi gweud rhywbeth, ond fe just yn boi ar ben ei hun yn y gegin yn gweithio ar lasagna, to? A mae'n rhywbeth eitha, relatable am hwnna. So fi, hwnna yw dechrau y mania ar gyfer... So maen nhw wedi datblygu ar y syniad o alternate history Garfield. Ti wedi sôn o blaen un tro i fi, bod ti'n meddwl bod ni o ran beth ni'n gweld yn ddoniol, dyn ni fel jazz musicians, bod cerddoriaeth normal ddim yn digon ragor, cos we've heard it, ni moyn rhyw fath o fel... Yn un ffordd, mae pobl sydd ddim yn really hoffi cerddoriaeth yn gwrando ar pop. A wedyn... Os that's not enough wedyn, ti'n gorfod gwrando rhywbeth gwbl bizarre. So, neu fel pobl sy'n rhoi gormod o Tabasco sauce ar ei bwyd. Erbyn hyn, dyn ni angen... Dyw vanilla ddim yn digon. Ni angen siarad beth yn seimllid gyda Tabasco. So, dyma beth yw hwn fi'n meddwl. Mae hwn yn cymryd rhywbeth oedd yn eitha ddoniol, a newid yn rhywbeth... Sama sut i disgrifio fe. Mae hwn, enw'r meme yma yw Creepy Garfield. Quick glance, hyn yw'r peth mwyaf brydferth dyn ni wedi gweld. Mae lefel yr actual gwaith cel. Mae gwaith i gyfer mewn i fe. Off y scale. Na beth, oedd hwn di dechrau gyda, oedd rhywun wedi creu rhyw fath o 16-bit oedd e, ddim 8-bit, ond 16-bit, Garfield, a wedyn gweud i John fel, John,
John, why are you hiding, John? A really animation o Garfield, really fel... Dyn ni'n sôn am fel... Horrific. Pwyth enw'r awdur na sy'n neud y Cthulhu stuff. H.P. Lovecraft. So fel kind of Lovecraftian Garfield yw e. Mae jyst da fe, holl antennau a trafangau a tafodau. A mae jyst crwydro'n edrych am John, a gweud, where's my lasagna, John? Mae hwn yn rhan o fel, hwn yw jazz i fi. So beth yw e, fel galactic horror. So fel great old ones beyond the stars. Type of horror. Just fel, So, yn yr un yma, mae da fi un fan hyn. Mae fe actually codi ofn yna. So mae a fi. A fi mae'n beth fi'n lyc amdano fe. Mae John yn amlwg yn cuddio, neu'n trial edrych am Garfield. So mae fe dy torch yn ei ddwyla, a mae fe fel yn cropian trwy... Ei ti yn cael o'n nos, fi assume. A mae fe'n edrych rhwng, a mae popeth yr un lliw y Garfield. Ond gyda'r ffordd mae'r celf yn gweithio, mae fe'n edrych fel, efallai just cysgodau ar y wal. A wedyn mae'n gorffen gyda Garfield yn gweud, I'm sorry, John. I was so hungry. So sy'n bod dyw lasagna ddim yn digon ragor, mae fe moyn mwy. Ond... Yw ti fewn Garfield ar y pwynt yma? Neu yw Garfield yn rhyw fath o fel... Ti wedi gweld Akira? Na. Right, ond fine, that kind of rethrill. Lle mae fel body horror enfawr. Ti'n bod Spirited Away? Ti'n bod pollution god na? A mae mewn i'r fath na beth, jyst fel blob mawr. Yn union. So, gobeithio bod bobl eraill yn deall anime fel ni. Mae'r un i di roi fan hyn, fi'n meddwl, entry level I'm Sorry John. Ond mae yna subreddit i gael o'r enw I'm Sorry John, a mae yna just, mae yna pethau. So pobl wedi creu mwy o law ar gyfer Garfield. So mae Garfield yn mynd o fod yn cath sy'n craves for more than lasagna i fod yn rhywbeth o fath o wyrth sydd yn mynd trwy i bydysawdau gwahanol ac yn byw tu fas i amser. Eldritch horror. Na'n gael fi'n edrych am. Un o hoff rai fi. Sa'i erioed wedi gweld rhywun yn mwynhau memes. So mae Garfield nawr, mae fe mwynhau fel Robbie Williams ar diwedd y fideo Rock DJ. Mae fe just yn like muscles a... What a random reference. Ti'n gwybod beth lle mae taflu penolau? Hilarious. So, mae fe just yn rib cages a just esgyrn a cig a cryfangau. Mae'r hael tu ola a mae fe'n gweud, all this for a dog, John. A clearly mae fe rhyw 40 feet o uchder. A wedyn mae John silhouetted ar y gwaelod gyda 2 gun. So clearly mae rhyw fath o epic showdown yn mynd i ddigwydd yna. Be fi'n lic am hon yw, fy mhenni, fi'n meddwl, mae rhaid i chi creu y stori eich hun, yna beth sy'n neis yw, fi'n gweld hwn fel, yn amlwg, nath Garfield y comic strips dod i ben o rhyw bwynt, ac yn fy mhenni, beth i 20 mlynedd yn ddiweddarach, os nhw'n fel ail ddechrau'r comics, fel bod e byth wedi benni, dyma lle bydden nhw, rhywbeth fel, cos sut mae cath yn gallu byw dros 20 mlynedd, a fel, dyma beth yw e, achos bod e ddim yn cath, mae fe'n rhywbeth o boost ffilm. Mae fe cymysgedd o fel, mae fe'n demonic, ond hefyd mae fel genie type quality yn fe hefyd. Kaiju hefyd, fel rhywbeth o Godzilla-style Garfield. Oherwydd yr amgylchedd, a popeth sy'n digwydd political, dyn ni'n gwybod bod apocalypse yn bosibl rwy. Ti'n gwybod beth, os o'n i'n troi ma'n yn newyddion, a ni'n gweld Garfield wedi fel ymosod ar rhyw glad neu rhyw stryd. Garfield's at it. Oh dear, right. It was inevitable. Off fi gwaith te. So mae fe'n cyfleu, fi'n meddwl, trabod falle teimlad y byd ti allan yn tywyllu, mae fel arfer mae llynyddiaeth yn tywyllu fyd. So dyma beth yw hwn fi, mae memes hefyd yn tywyllu ac yn mynd yn fwy gymleth. Os ydyn ni'n coroni Creepy Garfield, mae fe'n mynd i bod yn broblem oherwydd mae lot o fel growth fe. Lle mae'r pen, lle mae'r coron yn mynd. Efallai, nawn ni jyst roi e i John. Roi e i John i penderfynu, pa pen mae fe moyn roi ar Garfield. Sa'n gwybod sut newch chi fel eisiau lawr yn y gader i roi god amlad hyd yn oed. Really, dylen ni ddim denu rhywbeth fel hon i'r eisteddfod. Fydde cyfri just brec o fe, neith e gwyd, fydde jyst fel... Fydde jyst fel... Mae nhw'n y studio,
Wel, fi'n meddwl, dyn ni'n barod nawr, ydyn, i mynd draw at brif fabell i weld, brif lwyfan i weld pwy sydd wedi dal ati i ennill y goron. A wedyn fydde fel, ti'n meddwl, maen nhw fath o, pwy yw e? A jyst fel pan o'r gynulleid yma, mae pawb yn so, pwy bydde fe? Garfield. Just rhoi gan y pabell, a wedyn rhoi gan yr awyr Pobl yn clapo, fel, Garfield, o dramor, ond dyn ni roi croeso Gymreig iddo fo. Heddi, mae fe wedi dod yn deilwng, mae sy'n fel rolio lawr y grisiau gyda fel sain ti o'n... Just cipio bobl o'r gynulleid. Dyna ni, John Sgyfalde oedd yn ail wedi marw yna, Garfield wedi bita fe, a just dod man i llwyfan, a just fel... Achos bydde dim fel hyfforddiant wedi bod mewn i sut bod bobl Eistwebfod yn mateb i on. So bydde sy'n dal ymlaen i ffilm o, a bydde fel, just fel, dyn ni torri nôl. So bydde'n torri nôl, a bydde pwy bynnag, dewi llwyd probably, nôl yn y studio, just fel, wel, dyn ni rhaid wedi cael, mae fe yn braf weithiau i weld eisteddfod gyda bach bach o wahaniaeth i'r arfer. Tybed pwy o'r os bydd y steddfod y flwyddyn wedyn ni, yr un o'r cyffroes. Wel, ni ar ôl y toriad. A wedyn nodd yr raglen yma. And it's like completely fel... A wedyn, so nhw'n dod nôl, cos it's like, ni angen stopo. Rerun o rhywbeth. Just goes back to fel, come on midfield. A mae neb yn siarad amdano fe. Llanrws just gone. Achos bod ni'n Cymru bach rhy polite, dyn ni jyst yn rhoi fel rhywbeth o tap rhwng Llanrws. A ti'n gweld maps Cymru gyda twll yn dde fe. Beth oedd arfer bod fyna? Pai be fyna. It's no go area. It's fel, 20 mlynedd lawr, mae fel HBO docu-drama ar Garfield Llanrws. Mae'n just fel Soviet bunker dros Llanrws. We put 40 lasagna in there. It's not enough. Get me 20 more. 40 is fine. 40 is fine. I tell you, 40 is fine. Okay, sir. The lasagna is all gone. Don't you tell me the lasagna is gone. Pan nawr, dyn ni'n dod at prif wobr yr Eistwebfod. Eistwebfod. Anodd i weid. Pam wnaethon ni dewis yna? Eistwebfod. Eistwebfod. Yw, wrth gwrs, y gadair. Ie. A dyma yw'r Eistwebfod cyntaf, dyn ni really angen wneud statement. Ie, dyn ni angen yr arian, achos dyn ni mewn dyled. A dyn ni wedi gwario yn budget ni gyd ar y gadair eleni. So, o'n i'n copio... dyn ni'n copio'r Eisteddfod yn llwyr. Os unrhyw beth, dyn ni'n edrych ymlaen i siarad gyda'r cyfreithwyr y bobl Eisteddfod, achos dyn ni'n like for like. Ti ddim yn dweud copio, ti'n dweud inspired by. Sorry, ond ni wedi cael literally yr un stond unwyr hefyd. Popeth, yr un peth. Like, literally, yr un t-shirt gan yr un bobl, yr un trucks i fyny neu beth bynnag, yr un pethau. Ond dyn ni wedi gwneud rhywbeth gwahanol ar gadair. Right, okay. O beth ti wedi weld ar y we? Ie. Os rhyw mîm yn deilwng o gael y gadair? Nawr, mae memes fel arfer, mae cymlethdod mewn memes, fel ni wedi gweld gyda Creepy Garfield i beth fel yna'n gallu bod yn rhywbeth arbennig, ond y memes gorau fi'n meddwl yw rai sydd yn dod mas yn unlle, heb unrhyw reswm, heb unrhyw beth clyfar i weid, a mae fe jyst yn dal dychymig pobl. Ac yn rhywbeth mae pawb yn gallu mwynhau, ac yn gallu fel... Just fel cyd-deimlad yn gilydd, fel mor od yw'r sefyllfa. Yn union, a rhywbeth ti'n gallu cefnogi heb unrhyw ofn. Rhywbeth family-friendly yw e? Wel, yn gyntaf, ni trafod y gadair, achos sa'i moyn rhyddhau pwy sydd i ennill cyn actually sôn am y gadair. Of course. So, achos bod ni'n Eistwebfod. Achos bod ni'n Eistwebfod, dyn ni moyn... bod y gadair yn gwahanol eleni, so mae'r gadair eleni yn llwyr ddigidol. So, wow, just llun o gadair. 24 gigabytes, right? A nawn ni... 8 gigabyte RAM, 24,000 teraflops. So just 3D model, file o 3D model gadair. Dual 4 gigabyte graphics card. Resymol dda. Enillydd y gadair eleni yw wy.
yw, nid just, oi. Nes i'n rhoi digon o fanffurf yna, fe? Oce, awn ni nôl. Ie. So, ffug enw yr enillydd eleni yw y Ffrangeg Os mae rai, fi'n gwybod wyneb y rai o'n chi barod wedi datgelu yn eich penna, pwy eleni sydd wedi ennill y gader? Ef yn Ffrangeg yw, oi, oh my god, fi'n nabod e. Mae Earth, fel mae i ffug enw yn gael fo, yn dod yn greiddiol o iar ac ar ffarm yn Penllyn. A da ni'n falch iawn i weid bod ei deulu gyfa yma heddi. Benedict, Scramble, yr enillydd eleni yw egg. Y llun sydd wedi cael ei hoffi mwyaf ar Instagram. The egg, yr wy. Ie, nid just, world record egg. Ie. Wel, na beth yw enw fe, the world record egg. Mîm o eleni chwarae teg, a mae fe'n rhywbeth, fel fi'n gweud, mae'n bosib wneud jokes anhygol, mae'n bosib wneud captions a concepts hollol wacky a allfydol, a pethau wirion twp, whatever. Ond weithiau, ar ôl i holl pethau yma, ar ôl holl fel just cluster o just llwch a stuff random ar y we, mae'n neis weithiau cael rhywbeth mor pyr a mor odd. Pyrdeb, ie, yn union. Dyna beth o'n i'n mynd i pwyntio allan. Mae fe mor syml, mor... Does dim ffordd i esbonio. Na. Mae'r holl hanes gyda'r memes dyn ni wedi edrych arno. Mae yna hanes, mae esboniad, mae wedi dod o'r 60au. O yw e? O yw e. Alla rhoi hanes o i ti, ond nes i ddim archwilio mewn i fe. Mae fe'n llun go dda o roi hefyd. Ie, high def am Instagram sydd wrth gwrs yn enwog am dim ond cael 180 by 180. So, chwarae teg, maen nhw wedi really optimise o'r llun. Ond beth sy'n neis yw, o'n i'n trafod ffug enw, ond mewn ffordd, ffug enw yr awdur fan hyn yw World Record Egg, achos dyn ni ddim yn gwybod pwy yw World Record Egg. A mae lot o bobl wedi dweud taw nhw yw World Record Egg. Pobl wedi dal yr wyddyn lan yn dinasoedd a I am World Record Egg, ond bod tro mae rhywun yn neud hwnna, mae fe wedi gweud ar Twitter neu hi wedi gweud, na, chi darganfod pwy dwi to. So mae'n rhywbeth eitha ddiddol am hynna. Yn ddiweddar, oedd y cyfrif dim ond gyda llun mae ddechrau da, ond nawr mae yna cwbl o lunio fe gyda cwbl o cracks yn fe hefyd. So mae fel bod yn datblygu i gyhoeddi rhywbeth. Ond sa'n meddwl oedd yna, sa'n meddwl dyna beth oedd y plan lle cyntaf, meddwl oedd e'n joc. Ie, yn union. Yw e dal y peth fwyaf boblogaidd ar Instagram? Ydy, oedd rhywun wedi trial rhoi llun o pistachio a gweud, this is the world record breaking nuts. Na, man, na. A gafodd hwnna rhywbeth... Rigamleth. So fi'n meddwl, check i fi, scroll, 53 million likes, a fi'n gwybod bod at time of recording bod y cnau wedi cael rhywbeth o 25 million. Ond ie, mae wedi goswng achos it's not the egg, efe. A fi'n meddwl, mae yna rhywbeth eitha meme-ish am wy, anyway. Ti wedi gweld y fideos How to Basic y ti? O, dw. Sa'n mwyn spoilio fe i bawb, ond mae fe'n channel YouTube sydd yn... Channel YouTube coginio sy'n defnyddio lot o wyau ynddo fe, a na beth sy'n wych amdano fe. Na un ffordd o disgrifio fe. Mae rhywbeth ffynnu am taflu wy a splat a pethau fel na. So mae rhywbeth arbennig bod ni wedi creu teclyn sydd yn gallu rhwng ti a y gofod o awyr, atmosfer, beth yna, mae yna sgrin ac yn lle rhoi gwybodaeth sydd yn gallu helpu ni, sydd yn gallu hala ni i wella fel bodynol. Dyn ni wedi dynyddio fe i cymryd lluniau o wyau. A mae'n rhywbeth eitha regressive am hwnna, fi'n really hoffi. Mae fe'n punk iawn yw e. Ie, mae fe'n non-conformist. Mae'n ffordd gwbl top. So na ni. Mae'r seremoni diweddglo ni mynd i edrych yn eitha odd hefo Garfield o dimension arall. Mae'n bit o rwy'n ar. A just literally o'i. Ond wedyn, fel arfer yn eisteddfod, chi'n cael band yn dod nôl i wneud comeback, nag i chi. So, chi wedi gael Edward H. Davies, diffiniad yn e. So, oh my god, fi'n gwybod exactly pwy sy'n dod nôl i wneud Smash Mouth. Of course. Mae Smash Mouth yn dod i wneud gig ar y nos Sadwrn. A yn wneud y fersiwn cywir, sef y fersiwn... All-Star,
A gallu gwneud pob fersiwn ohono fe. Yeah. Pob fersiwn sy'n ar YouTube. All star, but it's all the same pitch. All star, but it speeds up every time it says, hey now, please, ta? All for it. Byddwn ni'n mynd i'r gig na. Gyda'r cefndir o Eldritch Horror Garfield and just put to pawb. Wrth gwrs, bydd y camera i dal i rolio fe. Fel diwedd found footage film, lle dyn nhw ddim yn pan o'r agor, cos mae pobl wedi marw. Fe camera wedi cwympo fel na. Fel diwedd Cloverfield. Os dal o... Pitch shift. Don't stop coming. Pitch shifted. Smash well. Perffaith. Dyna sut byswn ni yn breuddwydio bod Eistwebfod. Bod yr Eistwebfod. Mae'n anodd i weid. Ydy. Ydyn ni wedi penderfynu ar dyddiad i'r Eistwebfod? Dyn ni wedi cyhoeddi pwy sydd wedi ennill. So mae bach yn na. So good way to do it, achos in this kind of Instagram age, mae pobl eisiau gwybod, bam, bob nawr. Cofio fi'n gweud bod memes, dyn nhw ddim yn tueddu digwydd yn y haf, achos mae pawb tu fas. So fi'n meddwl dyle'r Eistwebfod bod falle yn yr haf hefyd, achos dyn ni dathlu nawr tuag at nôl i mis Medi o ran memes, ti'n mo? Yn union. A efallai yn yr un ffordd, mae'r cader bach y digidol, it's a bit... surreal. Efallai mae'r Eistwebfod yn digwydd pryd bynnag dwi'n gwrando i hyn. Exactly. Mae fe'n on-demand service. Please dewch. Dyn ni mewn lot fawr o dyled. Mae Janet yn chwysu bach gormod yn y swyddfa. Mae teulu cyfan hi'n poeni amdano hi. So, diolch i bawb wrth gwrs, nid unig am rando, ond am ddod. Am ddod. I Eistwebfod cyntaf erioed 2019. Ti'n meddwl bydd Eistwebfod to y blwyddyn nesaf? Wel, RHYBUDD. Wel, gobeithio ni. Fi'n gobeithio bydd yn Caerdydd heb unrhyw gatiau, achos bydd yn controversial, meddwl fe. Diolch yn fawr i chi gyd am rando ac am wylio i bodlediad Hans. Cofiwch i danysgrifio unrhyw ffordd chi'n gallu. A croeso chi hefyd i mynd ar Facebook a Twitter Hans i weld mwy o spicy memes a fire content videos. Instagram. A dwi'n siŵr fel bod fi'n millennial, fi'n trial bod. Cofiwch chi gadael like a hit that subscribe button a bell icon. Fi oedd Aled Illtud, ta-ra. Hwyl fawr i chi. Adam i fi, o'n i'n meddwl... Bach o mystery ar diwedd. A boi drws nesaf fi oedd... Pwy i ti? Oh my god. Fel Garfield without Garfield. Ti'n gwybod diwedd? It's forbid o fi. It's like, that's a weekend oedd Adam. Tan tro nesa. Ta-ta.